Mari ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Surga, enggo sikap kami Tuhan ngaloken kataNdu. Maka kataNdu e Tuhan jadi gegeh i bas kami guna ncidahken man doni enda erti kekelengen si tuhu-tuhu. I bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus ertoto kami. Amin. Kata Dibata si ibuat i bas Kitab Masmur 3 ayat 5, bage kata Tuhan, "Erlebuh aku mindo penampat man Tuhan, janah ialoina aku i datas delengNa si badia nari." Kekelengen Tuhan, kekelengen Dibata, Raja Daud adalah sosok yang menceritakan perjalanan imannya dengan jujur. Meskipun Raja Daud seorang penguasa, seorang panglima perang, Raja Daud memahami dia tetap manusia yang penuh dengan keterbatasan. Manusia yang rentan terhadap rasa sakit, rentan terhadap putus asa, sengsara, kecewa, dan kepahitan. Raja Daud tetap memahami, sekuat-kuatnya dia, dia tetap manusia yang memiliki kelemahan. Sehingga hal tersebut membuka peluang bagi Raja Daud untuk dijamah oleh Tuhan, melibatkan Tuhan di dalam kehidupannya, menjadikan Tuhan penolong. Raja Daud yang terbatas ditolong Tuhan yang tidak terbatas, yang maha segala hal. Adi ercermin kita i bas kegeluhenta si genduari enda, apakah kita menempatkan diri kita sebagai anak Tuhan yang perlu Tuhan, atau jangan-jangan kita merasa diri kita adalah orang yang bisa menyelesaikan segala hal, orang yang bisa mengurus segala hal, orang yang tak perlu Tuhan dalam kegeluhenna? Jangan-jangan erbanca kita merasa hampa, merasa ditinggal. Jangan-jangan itu juga yang boleh membuat kita jatuh di dalam keputusasaan yang mungkin tanpa batas. Mari, libatkan Tuhan bas kegeluhenta. Mari jujurlah di hadapan Tuhan. Kita terbatas, kita lemah, kita perlu penolong. Dan Tuhan memberikan dirinya sebagai penolong bagi kita. Tuhan hadir sebagai sahabat yang menopang kita melalui segala aspek kegeluhenta. Di jalan yang sakit, di jalan duka, di jalan sengsara, Tuhan hadir untuk kita. Bukan di belakang atau di samping, tapi Tuhan hadir di depan kita, bersama-sama dengan kita. Mari, libatkan Tuhan sebagai penolong. Mari, kekelengen Tuhan, ertoto kita. Kata enggo seh ku kami, o Tuhan. Jadikan, Tuhan, kami sebagai sosok anak si jadiken Kam penampat bas kegeluhen kami. Sampati kami, Bapa. I bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, ertoto kami. Amin. Dari Unit MTPP, salam maturia, tetap erberita.